بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Umislam tập ác chí tí sở lạnh. Dương chô đo mê rin tí buôn chung bình bánh hà ca chung bình sâm ác nâng thông sát sản Islam. Hãy đại mê rin tí buôn đi cứ chô đo mê sá lạc tí pram nâng thông kỳ tạp phức khôn mía sở. Đại nét tí buôn bán được là ngọng bí hủ công tức mùa sạc mặt nông ca dơ tơ chung bình sâm ác. Số thả tao vi ác dơ tơ chung bình sâm ác អ្វីយើងផ្សេងឬក៏ជំរះចំអាតនៃយេសផ្សេងផ្សេងបានដែរឬក៏អត់ពាក់ព័ន្ធនឹងទឹកមុស្តាម៉ាលនេះយើងនិយមន័យនៃទឹកមុស្តាម៉ាលយើងគួរតែស្វែងយល់ទាំងអស់គ្នាទឹកមុស្តាម៉ាលមានន័យថាទឹកដែលខ្ទាតចេញអំពីអ្វីយវៈឬក៏ជ្រុះចេញអំពីអ្វីយវៈរបស់អ្នកទឹកយកទៅសម្រាប់យ៉ាងឬក៏ អ្វីយវៈរបស់អ្នកដែលមួយទឹកសម្អាតខ្លួនសម្អាតខ្លួនធម្មតាឬក៏សម្អាតខ្លួនពីការមានយូនុបឬក៏សម្អាតខ្លួនពីការមានឈាមរត់នៅឬក៏ឈាមនេះក្រៅដោយចឹងទឹកដែលប្រើប្រាស់ហើយចឹងសួរថាតើទឹកនោះអាចយកទៅជម្រះសម្អាតបានដែរឬក៏អត់នៅក្នុងមសឡាដែលតេតតូនឹងបញ្ហាទឹកមុស្តាម៉ានេះគឺមានការខីឡាហ្វរវាងអ៊ូឡាម៉ាអ៊ីស្លាម ដែលថាអ្នកខ្លះថាទឹកនេះវានៅស្អាតតែមិនអាចយកទៅជម្រះសម្អាតអ្វីមួយផ្សេងបានទេហើយទស្សនៈមួយទៀតថាទឹកនេះវានៅតែជ្រះស្អាតហើយវាអាចយកទៅជម្រះសម្អាតអ្វីមួយផ្សេងទៀតក៏បានដែរចឹងវានៅរក្សាភាពជ្រះស្អាតពីអសត់ដើមមកវាដដែលសម្រាប់ទស្សនៈទី២ចឹងយើងគួរសង្កេតមើលទាំងអស់គ្នាអំពីការលើកឡើង របស់ទស្សនៈដែលលើកឡើងថាទឹកមុស្តាម៉ាលគឺជាទឹកដែលនៅរក្សាធាតុដើមជាស្អាតរបស់វាហើយវានឹងអាចយកទៅជម្រះសម្អាតឬក៏យើងអាចយកវាទៅជម្រះសម្អាតអ្វីផ្សេងបាទដូចជាធាតុដើមរបស់វាដែរដរាបណាវាអត់ទាន់ប្រែពណ៌ប្រែជាតិឬក៏ប្រែក្លិនមានន័យថាលក្ខណៈទាំង 3 ដែលទឹកកាលណាវាប្រែពណ៌ឬក៏ប្រែជាតិប្រែក្លិនក្នុង ចំណោម 3 លក្ខណៈនេះមួយណាក៏ដោយទឹកនោះគឺខូចមានន័យថាខ្លាយទៅជាទឹកនិយាយស្អីចឹងអ្នកដែលលើកឡើងដូចនេះមានន័យថាដរាបណាទឹកនឹងអត់ទាន់ប្រែពណ៌ប្រែជាតិប្រែក្លិនទេនោះក្នុងចំណោមមួយនៃសិផាទាំងនេះគឺទឹកនោះនឹងរសាស្អាតដែរទោះបីជាទឹកនោះមុស្តាម៉ាក៏ដោយចឹងការលើកឡើងរបស់គាត់ថាតើអ្វីទៅជាផុសតាង ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាពិនិត្យមើលផុសតាងដែលគាត់លើកឡើងថាទឹកមុស្តាម៉ាជាទឹកស្អាតហើយអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានហើយយើងយកផុសតាងនេះសម្រាប់ជាការឆ្លុះបញ្ចាំងថាតើវាជាផុសតាងដែលពិតប្រាកដពីនបីយើងមូហាម៉ាត់សុលឡាមសំដៅទៅលើថាប្រើបានឬមិនប្រើមិនបាននោះទៅលើទី1របស់គាត់គឺទង្វើរបស់នបីយើងមូហាម៉ាត់សុលឡាម នៅក្នុងគីតាបប៊ូខារីនៅក្នុងហាឌីសដែលនាំមកដោយអ៊ីម៉ាមប៊ូខារីថាអាននាប៊ីយ៉ាសលឡោះអាឡៃវ៉ាសលាំកានអ៊ីហ្សាតាវ៉ដដអាកាឌូយ៉ាក់តាទីលូនអាឡាវូឌូអ៊ីហ៊ីសលឡោះអាឡៃវ៉ាសលាំមានន័យថាពិតប្រាកដណាស់នាប៊ីយ៉ាមូហាម៉ាត់សុលឡាឡាំនៅពេលណាដែលលោកយកវូឌូ យកវុឌុហើយណាសាហាបរបស់លោកដណ្ដើមគ្នាស្ទើរតែកាប់សម្លាប់គ្នាដើម្បីយកវុឌុដែលនាប៊ីយកហើយនោះមកយកវុឌុខ្លួនឯងរាល់ពួកគាត់ខ្ញុំយោងតាមហាឌីសរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះសាឡាមដែលអ៊ីម៉ាមប៊ូខារីនាំមកនេះគឺបង្ហាញប្រាប់ថាសាហាបរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះសាឡាមគឺដណ្ដើមគ្នាយកវុឌុខ្លួនឯង ពីទឹកវុឌុដែលនាប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សុលឡាមបានយកវុឌុហើយអញ្ចឹងសួរថានាប៊ីយកទឹកវុឌុហើយ
tức là nabi vô tới bụt tụt hai cứ vía mút tạ mạo hai có phải tại sao mất nơi tại vô tới bụt tụt sầm lạp bụt luôn con mà đẹp đẹp tiệt hai đần đam cái này rau đai đây ta sơ tại cặp sầm lạp nia đói đần đam cái này vô tức bụt tụt bị sẽ soi pin nabi vô Muhammad đến sốt sạ chân cả lại đi được vô tam hà tiết rau bao đầu sulon này cứ về chóm nước mà thiên đã mất đấy mà chẹp ra thật tức Mustama cứ chết tức này nơi đại xa thiết xa trong bảo viên ở đây hay ai dưới tôi chìm ra xa mát ở đây bạn rồi về toàn đồ bố rồi có đồ chết rồi có đồ lận thị rồi xin bà tức mi khai gì tức này dưới mình ai dục bán chứ bác chứ xa hợp bất rồi bảo rồi xa lắm mình dục đi hay là vì lúc tôi luôn ai rồi xin bà rừng rồi xin bà tức mi mình ai dưới tôi xin bà giang sát thị chứ bác chứ là bị ham Prosifat bà Rasulullah sallallahu alaihi wasallam đại khát mình ai khơi khó hỏi nơi sinh mạng thì tại tôi từ với bà sân mà khơi trâu hỏi lúc bản lúc nơi sinh mạng vì bà tôi nơi tiêu bà lúc chỉ nét đại đỏ chỉ nét đại cái tầm rời ở vây đại khách đã ở vây đại khóc rồi bà sân bà Rasulullah sallallahu alaihi wasallam trên đi cư chi hả tế đại bệnh chế ông phí hiệp chế sát rồi bà tất đáy pra pra hơi cứ tức một sẵn này dung tam hà tên mối tiết đại nôm mộc đòi imam Bukhari là đại hay là không nói có miền imam muslim có bàn đi và dạy hà tên đi còn đại cứ tùng vơ đồng bàn là vi dương Muhammad sallam là phê là lô tơ dì rạch dìa viết là kia xa hà bà lô chư chư là hốt đó bắt mà đầy chân phê là vi dương tớ nhỉ lô bàn dương tức xâm vật dạng ตมเปิ้ลโลกตมือแน่จงือคือเยเวียดได้ที่สาบาร์บ่โลกโลกบ้านยุทธสมบัยอย่างโดยยุทธสมบัยอย่างให้โลกก็ยกตึกได้โลกยุทธสมบัยอย่างให้นี่สร้อยเตลึแน่จงือคือเยเวียดในក្នុងรีบ่จับเซยทีคือเยเวียดคือไอ้ก็บ้านนิยายทาเปิ้ลได้นบีมุสลิมยอมนี้ខ្ញុំអត់មានន័យថាបាត់ស្មារតីមករហូតដល់អ្នកខ្លះថាសន្លប់ ដល់លោកគឺទៅសម្បាយ៉ាងហើយគឺនបីទៅសម្បាយ៉ាងនបីក៏យកទឹករបស់លោកនេះទៅសម្បាយ៉ាងនេះស្រោចទៅលើយាវិនចឹងទង្វើនេះប្រសិនបើវាជានិយាយដែលខាងនបីមិនធ្វើទេមិនអាចយករបស់ដែលជានិយាយទៅស្រោចទៅលើសាវ័តរបស់លោកទេចឹងមានន័យថាទឹកនេះគឺជាទឹកនិយាយស្អាតអាចប្រើប្រាស់សម្រាប់ការជម្រះសម្អាតបានដូចនេះដែរ ទង្វើរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមបិសិទ្ធិជាផតាំងបង្ហាញអំពីថាទឹកជាទឹកមូស្តាម៉ាគឺជាទឹកដែលនៅតែជាស្អាតហើយអាចសម្រេចបានគឺទង្វើរបស់រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាមក៏ដូចជាសាហាបរបស់លោកហើយនឹងគ្រួសារគ្រួសាររបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមគឺនៅពេលដែលពួកគេយកទឹកបូតុនេះទាំងនប៊ីជាមួយប្រពន្ធរបស់គាត់ជាមួយសាហាបជាមួយប្រពន្ធកូនរបស់គាត់គឺតែងតែយកនៅក្នុង របស់ដាក់ទឹកតែមួយជាផ្ទើទៅជាកធោទៅជាធុងមួយទៅសម្រាប់ដាក់ទឹកតែមួយឬក៏ពេលដែលពួកគាត់មួយទឹកជំនួសយានាបាស់នេះនៅពីយើងគ្មានអ្នកខ្លះបង្ហាញថាលោកបានមួយទឹកដណ្ដើមភ្នាក់នោះជាមួយប្រពន្ធរបស់គាត់មួយទឹកយានាបាស់អញ្ចឹងអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងទង្វើទាំងអស់នេះទាំងការយកទឹកជាមួយគ្នានៅក្នុងកន្លែងយកទឹកតែមួយតិលរបស់ដាក់ទឹកតែមួយ ឬក៏មួយទឹកពីធុងពីកធោដាក់ទឹកតែមួយតើវាអាចជៀសផុតទេពីការដែលខ្ទាតទឹកពីខ្លួនមានទឹកនៅមុស្តាម៉ាឡែដែលយើងយកមកប្រើប្រាស់ស្រោចលើខ្លួនយើងហើយវាអាចគេចផុតទេពីការខ្ទាតចូលទៅក្នុងធុងឬក៏របស់ដាក់ទឹកអ៊ុលម៉ាដែលលើកឡើងថាมันអាចគេចផុតបានទេត្រូវតែមានចូលហើយហើយចុះប្រសិនបើមានចូលហេតុអីបានជារ៉ាស៊ូលុល្លោះសាឡាមនៅតែបន្តមួយទឹកសម្អាតខ្លួន บ่มันชุบว่าซั่นที่ตึกนั้นมันอาจจะได้สมาบานเด้ได้คาดโลกมันบ่ต่อมวยตึกนั้นเด้เพิ่นพูดการมวยตึกอยู่นบนี้มันต่อแต่ตึกนั้นจะได้สะอาดอาจจะได้สมาบานบ่ปราบปรามสําหรับการมวยตึกบ่อึ้งแต่อันนี้สัตว์ที่พอต่างบังหายท่าตึกมุสตะมาคือเกิดตึกได้สะอาดให้อาจจะเติบจําเริญสมาบานนึกประสาทมวยที่របស់นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ่านิยายแต่กันอบูฮุรอยรา នៅពេលដែលលោកមានយុណុបនៅពេលថាអិននលមុមីណាលាយូណេទីសមានន័យថាជាការពិតណាស់អ្នកមុមីណាណាមិនមែនជានេទីសទេមកអាចធ្វើឲ្យទៅជានេទីសបានទេដូច្នេះនិយាយជារួមមកវិញតាមការលើកឡើងរបស់អ្នកនិពន្ធថា
tức mùa sạc mạc là cư chỉ tức đáy nơi rẽ xa thiên đàm nê ca chùm rẽ xa mạc là bảo vệ ở đáy đó rạp nào vì ở tuần phải phố rư cơ phải chiếc rư cơ phải khẳng tế đúng chẳng đi cư chỉ ở vây đáy tức sạc để lực lại hồng tùy cả tức mùa sạc mạc là cư chỉ tức xa cư ở vây đáy lên lực lại hồng mạnh mình cư chìa phá sắc rồi bỏ rồi xô lo chỉ từng vơ rồi bỏ rồi xô lo chỉ từng vơ rồi bỏ sát hạ bỏ rồi xô lo bằng hai nhân tí tức mùa sát mà lại hai nơi ta chết sát ở đây mấy sát lạc tìm vào mùi cứ chìa mấy sát lạc trong cơ hội được nông vợp ní cứ mấy sát lạc tìm vào mùi này để dự ẩm ví tức mọt rồi bỏ mùi nốt hai nâng tức mọt rồi bỏ sát phí hà nạ ta tức mọt rồi bỏ mùi nốt nâng sát phí hà nạ chiên đầy dưới sự được cơ ẩn ủa là mà bạn được làm thả tệ tức mọt rồi có mà nu dưới này mà nu chết này tăng cà phê cái đây tăng muslim cái đây sang mấy nè bật dân là bao dưới này là bao cát mà tăng dưới chỉ nè miên chùm đưa cái đây rồi có nè mình miên chùm đưa cái đây bật dân bao dưới này cái sang chẳng bao mà nu sang tức mọt là bao với cái sang này tăng islam nâng mình miên islam tăng nè miên chùm đưa hai nền nếp miền đất đầy cứ vẽ phần ở dưới nốt chứ đứng xe tại tất mất được sẵn nếp miền dưới nốt rồi còn nếp miền đi phát rồi còn miền chiếm đất đầy rồi còn chiếm đại nào chứ bốn đi ca sắp ra con chứ đứng mỗi xe không công việc và tại tất mất chứ đứng mỗi sẵn đáy mà vẽ phần nghề thế chẳng đến đây thá mà nụ tên cờ phía tên Islam tất mất rồi bỏ nếp cờ phía tên Islam cờ đó cứ sát hai tất mất rồi bỏ nếp miền dưới nốt rồi còn nếp miền chiếm đất đầy cờ đó có sát đáy chẳng cờ lại đi xong rạp cao luôn nơi chỉ phải chăm rồi bỏ dưới thông bà đa dương viên đại trình khang rồi bỏ dưới chung cá có mấy chữ Islam tại con bà lên thông bà đa đại trình khang cứ chỉ nẹ đáy cho lan lên chung bước này chân máu thông chỉ lẹ khả năng rồi bỏ mình cứ tay ta hoạch rồi có từ tuôn nhiều chỉ xây nẹ Islam cứ phá ở từ tuôn nhiều dù chỉ ta đại chung bước nhiều thông bà dương hoạch từ cả hộp gọt hộp nâng cao chân gọt hộp hào ấy xuống thang cao như nhìn tôi sẽ mạng nữa chẳng về sai được hết tất tất mọi bọc quan này chết được gọi là chết ăn là chết đi ăn là chết đi tất mọi bọc quan ta ô lâm mua chúng mình lên làng hà vô chân tận đạo prosen mà dương khơi tham bọc quan đó muốn được mà thấp cay rồi bỏ dương thấp tất nằm cay rồi bỏ dương này dương chun quan không dương chịu yêu rồi còn quan xôm tất hộp dương hơi ở quan chịu tân được chịu cay muốn nó dương khơi nhà quan hộp sai đại làm hàm khoản chứ mà không cả này để gọt hộp hay phim gọt màu thập tức năng phim à nâng cứ chùm rè xe mạng với ta tôi từ vinh vào sân mà dân đang thẳng bộ cô lô kho rồi gọi trông khô xa kho kho đại chỉ nè rùa nâu chếp tệ một cái này gọt ở đây pra thế là bỏ thằng bỏ đi rồi gọi gọt ở đây hộp thế sạch thằng bỏ đi rồi gọi là khlác quát bất mê là mê islam thế gọt hộp thế sạch thằng bỏ đi chứ gọt bên chùm ngư ta rồi gọt to mốt là gọt to thằng bỏ chẳng mến bách châm án châm rê xâm án tế rất là những người đàn thương chặt tục thay chỉ là sáng đa mà bất cứ chế xa tế bất cứ mến bách châm án tế dùng tăng rồi sắc rộng bằng Nabi Dương Muhammad Dương Sư Salaam tệ tôn ông bánh hạt tức mọt đi Nabi Dương thay al mụ mê nu la yu na jis chứ ká bất nát nẹ mụ mê nu la yu na jis tế chẳng bởi bật đơn mong an jis tức mọt mắc an jis đại nên dùng tăng tức mọt rộng bằng nẹ đàn miên đập đầy ủ từ học rửa sạch bao nhiêu, bây giờ vốn tinh khla, sợi dây còn miên được đấy, còn hộp tức hời cài lên từ đài, sự thời gian chạm bao nhiêu từ liên hay mà toàn mọi chạm miên hộp đấy, anh đi, buổi sáng, nên tự mình bảo buổi sáng, nhưng mà hành thế là bảo Rasul Allah thì sau đó sẽ làm bạn mình chạy trạm dừng thang, anh Aisha ta rồi đi Allah hoàn, anh ha kanat tashrabu min al-ina wa hiya ha'idun فيأخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع فيها. Chương hành đi đi về chết năm năm kỳ ta rồi hồn Muslim. Miền này thầm ấy. Ông phi Aisha radiyallahu anha quát bàn như thế. Quát bàn phật tịch nó không cài, nó không bàn đặt tịch. Không phải là quát miền nó đầy. Bây giờ quát hộp tịch hai nhỉ. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cứ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ban vô
kéo nè rồi bỏ đặt tức để xe xa hôn mày mình nhé. Dù mốc hai con đặt mất rồi bỏ luôn luôn đặt mất rồi bỏ luôn ở trong cái lấy đấy và bún rồi bỏ luôn đặt mê đi khám bởi kèm kèo khả ná là bị dù mất mà con đặt ở trong cái này. Chân không hả đến như bằng hai pra thà bỏ sân bơ tức mất rồi bỏ nè đại mê đồn đỡ chứ này ghế chứ bác chứ rô xu lô loi xa xa lắm luôn mình bán dù mất con ta đặt ở lại này ghế đi. Rồi có con bởi gian pra bỏ bún bỏ con hơn con ta vì mình mến đôi cả kết đồ bỏ bộ côn môi chùm luôn thái chìa này dịch sinh tí thiệt bất cứ chú bác xa xa Islam ổn này dịch tí hay nếu không ai tình đây này hãy tình đi cứ miễn ai tình đây tù luôn tù liếp sinh thiết phần ta dưới đoạn dù hộ cốm ta chóng chùm nói cho này dịch ẩm tí tự mọt đồ bỏ nẹ đàm biên đồ đỡ cứ ổn này dịch tí cứ chìa sản đây là tự mọt đồ bỏ sạch bị hẳn ạ ổ là mà bạn ai gặp hiếp khả thả tức mất rồi bắt sát phí hẳn đại dương hộp sạch mình nên thật sát phí hẳn rồi có cao phí sát phí hẳn đại hà lơ dương hộp sạch phí hẳn đại dương xung lên trầm trầm hà lơ lúc tức mất rồi bắt với cứ sát ổn định tích cho nên dương cô cực bây môn tia để mình sát phí hẳn ổn ta chiêm phổ bê tức mất rồi bắt với ổn định tích ấy dù mắc ổn lầm ổn định tích đại lại sát đại dương ọt đại ọt hà lơ là xâm rạp nẹ muslim hôm tụ bây xâm lê hai cả đói đôi chí sát ấy đôi chí sát xa hà khla to sát xa hà rứt có sát li mình gạc kì lạc ô lầm ạ ở rùi viên mùi tha sát tình mọt bóng ý mùi tha mình sát bần thác ạ sò hì lắm bàn lưng lắm hát sọt hết đã trâm trơ, xem lắm tất cả trâm trơ, không mấy sáng lắm sáng lắm yêu hát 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 tức chán đôi dân bàn mê riêng cổ lòng bóng hết cứ chung bình bành hạ tức chán vì tức chắc phí phí cổ lạc lãng là cổ lòng chắc tức thật chán đại lai bà sân bà sát đàn ọt hà lời lưu hộp sạch ní vì tục hấp tức bà ta tức nu về tích hỏi về nôm ói ca phóc bà viên ní về nôm ói tức nu miên cá prai prun bộ mật prai tố krau bì viên phát hai rưu cơ prai chiết krau bì viên phát hai rưu cơ prai khlân krau bì viên phát hai à nước bán tới tình nâng ọt ái, ờ nè, tình mọt mình xa bạn đi, khai đi tình này dây sáng. Trên tờ lần, dũng tam hả tế, khai nào mình ảnh. Rồi đây là vì dương Muhammad Dunn Sô Salam bàn mình dạy thang, إِذَا بَلَغَ الْمَاءُ كُلَّ تَيْنِ لَمْ يَحْمِلُ الْخَبَثِ mình đây thà tất cả là việc đoàn chúng luôn bị cùn là hai cứ hạ cùng rung là dây sáng cứ mình ảnh, bông khai như bạn đi. Hãy nên dùng tâm hãy tìm ra Rasul Allah Sallam mùi thiết chung bình phần nhà sạch mà đây là việc pháp tức nực nóng rồi bỏ đá tức là vì bạn mình chạy thật in là hơi lấy sạch bình nạc giả xin và thật bất rộng quả nạc sạch mà nếu mình mến chỉ sạch này kết tì in là mà hìa mình bầu vỡ phí nào lấy cúm bất bầu vỡ phật hơi tạm bất việc quan ta chỉ sạch đây là phần lại anh lên chung bình này nhưng anh đã từ đờ mò chung bình này hãy dùng khuyên chạy sạch thật sạch mà chỉ sát đại Islam ham hồ tái dương bạc bòn về ấy về sát luôn mà biết tới ham hồ và sát miền đất lớn là mùi đại bằng hành thả chúng non là vì có đôi chỉ sát và được gần đại u lầm và to bằng hành thả chỉ sát đại ai hồ bạn ở tiền và tái sát đi sát people tham pro sân bà sát chma tàu ban kỳ ham rồi có tự mót ở bờ biển này yes rất là nhiều bệnh tật bởi vì này dễ xem lại ba bán cứ mà nuốt lồng bát nát trong cả ruộng đất chỉ mới sạch mà rồi chỉ sạch đây sờ lại mình cha chỉ sạch đây chôn chân chỉ mui được mà nuốt đại vì ruộng đất sạch ngày mau phải lại mọi đây tiền đi chỉ mui chứ đừng tham đa đâu mà sạch mà chân bằng hang tra một bình thà thực mọt sạch đây liên số hộp sạch chân sạch bị hạn nã được còn mình sạch bị hạn nã đây hộp công bị hạn là hộp sạch cứ thực mọt bị sạch đây lấy
tức món đại sát đại dương chúng bạn Islam mình ăn ở nhà đại hộp sài tế tụ bây xâm lệ sọc dạp và đói mình cài khi là phù lợi mớ rù viếng môi tha chết sát tức món bảo viết môi tha mình chết sát tại sở hết là bảo viết trâm trâm bảo viết tức món rối khi chết sát ở đây đây là tức món sát phi bảo phết đại Islam hàm cứ chú kè nâng sát chú tức món rô sát chú kè cứ nâng chết hay là Jesus khôn thua tiền từng mọt bảo vệ, khóc vì vật đàn bảo vệ. Đối với đá, sát trụ, từng mọt bảo vệ, vật đàn bảo vệ cứ nơi Jesus. Dũng tâm hành tế rô bác Rasulullah s.a.w. Tế tô nụng bánh nhà hà, sát trụ kẻ, đây là vĩ ban mình chạy thả. Và hù rũ inna á, ahadikum idha wa laga fihi l-kalb. Ayyag si lahu sab'a marrat, u la hunna bitturab. Mình đây thà cho phụ nệ xâm an rô bọc đại tức rô bọc phụ nệ phía ná đại trí cái nó về lứt rứa cơ bản áo thấp nằm không tức không thô nằm chân rô biết đại ca cho mê xâm an cứ kê từ liền à ô bà co đại biệt thấp không nâng trầm phí đỏ khăn nông lớp tì mùi mình đây thà lớp tì mùi không dùng nông trầm phí nâng cứ đòi miến đầy chết đầy mình là giữa đầy tới liền như vậy đầy tuần tuần đầy xàm xàm từ liên xâm ảnh nếu như chia tờ lời bằng hai nhà chú bác ông phí là Jesus rô bọc đất tức môn sạch cài đời lại sạch chú cư chìa là Jesus tè mà đó đời vô tam thiệp có khóa rô bọc sạch đi hai ông lọc chìa mẹ cha ba mẹ chạy nông không còn ăn đặt phở in là hú rít xuân miền này thà phần bọc bản ở phía cư chìa là Jesus cư chìa cùng rung chặt tục thay chìa cùng rung vô chìa sạch đá ông lọc chìa mẹ chạy ăn chúng sẽ rút ra đây mà quên thà tệ tôn ông phanh nhà hà tự mọt mà nuốt sát xong mấy cà phê cà đói mình cà phê cà đói vì sát sát vì hà nạ cà đây xà hào mình xà hào cứ sát đời này tự mọt sát vì cà phê cốt cứ chai này chú cứ dế này kì chân đi cứ chìa quay đàn em đi bốn bàn lực lãng nó không nông bớp đây nó không nông bớp thì mùi nít hay là nếu không mất Allah thì bởi mối đại diện mất Allah trong cao nếu không kỳ tạo phân khôn mùi giả sát xâm rạp bởi mối này đối chứ này Inshallah cứ dân anh chụp đi nếu mê riêng mà tỏa tiết chung bình bằng nhà hà ca chung bình sạm át rưu có ốp bà cò đại pra ốp bà cò bà phê ná đại Islam hàm khót thư vị xa là thiệt ấy đại Islam hàm khót hay thư vị thiệt ấy đại Islam mình hàm khót được chỉ bên cao cao tực cao phật tực cao phật tay ta ở với khách đại Islam hàm khoát hay ở với khách đại Islam mình hàm khoát nên cứ chia với đại nền Nippon mang được lại được nông bờ vận tập sau đó như những chút ní nên bị cản hơn là vào sau là Nabi Muhammad đi qua là ai vào sau bị lại in Salam alaikum